Yine bir kış çayıyla geldim. Kış çayı ama yazında bunu kullanabilirsiniz. Videomun sonunda ayva çayını yazın nasıl tüketebilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz onunla ilgili bir tüyo verdim arkadaşlar. Videomun sonunda onu izleyin mutlaka. Ve taze, sağlıklı, doğal balımla beraber ayva çayı yaptım. Şimdi nasıl yapmışım ayva çayını hep birlikte izleyelim. İyi seyirler diliyorum. Bu kabukları ayva tatlısı yapmıştım. Ondan kalan kabuklar. Şimdi bunları siyahlanmadan hemen bir çay yapmak istiyorum. Ayva çayı öksürüğe çok iyi geliyor. Boğazı yumuşatıyor. Vücut direncini güçlendiriyor arkadaşlar. Balgam söktürücü özelliği de var ayrıca. Ben gribal enfeksiyon yaşadığımızda veya da çocukların boğazı ağrıdığında ayva çayı içiriyorum. Kuru öksürüğe de iyi geliyor. Şimdi bu ayvaların altlarını düzlerken düzgün dursun diye düzeltmiştim. Ondan kalan parça, ayva parçası. Bunu da şöyle kırıp içerisine atıyorum tencerenin. Bu kabukları da tencerenin içerisine atıyorum. Şöyle temiz olanlarından. Güzelce yıkamıştım zaten. Şöyle hepsini atacağım. İçerisine böyle tarçın çubuğu da koyacağım. Eğer ki karışık bitkileri seviyorsanız bunun içerisine farklı besinler de bitkiler de koyabilirsiniz. Ama ben sadece bugün ayva çayı yapacağım. Şöyle kalan ayvaları da koyuyorum. Hepsini içine alacağım tencerenin. Gün içerisinde 3-4 bardak içebilirsiniz arkadaşlar. Yine hamile olanlar bu çayları tüketirken lütfen dikkat edin. Biz böyle hani anlatıyoruz ama hamile olanları es geçmeyelim. Bu da ayva yaprağı. Ayva yaprağını da bırakıyorum içine. Şu şekilde. Bir de ayvanın çekirdeklerinden de birkaç tane atabilirsiniz. Çok fazla olmasın. Aşırı olunca güzel olmaz arkadaşlar. Şöyle 2 tane bıraksam yeterli olur. Yeteri kadarını aldım. Artık bunları çöpe atabilirim. İsterseniz şunu şöyle bütün olarak da bırakabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten ayvanın içi bu da. Hiçbir sıkıntı yaratmaz. Bol ayvalı olsun isterseniz bunları da atabilirsiniz. Veya da bir tane ayva temizlediyseniz o orta kısmını da atabilirsiniz böyle. Şimdi ben bunları kenara alıyorum. Bana bu ayva yeterli. Üzerine su koyacağım. Suyda kireçsiz su yapalım arkadaşlar. Kireç olmasın içerisinde. İçme suyu koyacağım. Şöyle sürahimden suyumu alıyorum. Böyle 2-3 kupa çıkacak kadar dolduruyorum ağzına kadar. Şimdi çayımı ocağa alıyorum. Çayımı ocağa koydum. Kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra 10 dakika tutacağız. 10 dakika kaynatacağız. Sonrasında görüşelim. Ağzı kapalı 10 dakika kaynattığım çayımın altını söndürüyorum. Ilıyınca içebiliriz arkadaşlar. Servis yaparken de nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Çayım ılıdı arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi bardağıma alıyorum. Oda sıcaklığına geldi. Çok da soğumasın. Sıcak olsun ki biraz içimi çok daha iyi olsun. İçerisine bal koyacağım. Yine benim kardeşimin yaptığı bal. Linkini bırakacağım tabii ki. O bal videosunu mutlaka izleyin. Mutlaka izleyin arkadaşlar. 1 çay kaşığı bal ekledim. Karıştırıyorum. Ve isteğe bağlı da limon koyabilirsiniz. Şöyle 1 tane limonu da bardağımın içerisine bırakıyorum. Benim çayım hazır. Kim korkar hain kıştan?
Evet arkadaşlar, kış ayında, kış mevsiminde bu bitkilerden mutlaka faydalanın. Çaylarını yapın. Hatta ayvayı kurutup ayva kabuğunu peteğinizin üzerine koyun kurusun. Yaz için ayva çayı olarak, soğuk çay olarak dahi tüketebilirsiniz. Şöyle bana afiyet olsun arkadaşlar. Sizler de mutlaka yapın ve tüketin diyorum. Çayımdan bir yudum alıyorum. Mutlaka yapın arkadaşlar, mutlaka. Sağlık olsun, şifa olsun, afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Başka videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle yaşamda kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.